Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Ye milenial yang cantik jelite. Teman-teman, ada yang request nih dari Bambang Sulistijanto, katanya begini nih teman-teman. Empo Jamile bikinin dong ondel-ondel arisan, hahaha. Haha, oke dah, pas bener nih emang lagi jadwalnya arisan. Cus lihat aja nih videonya ya teman-teman. Teman-teman, ayo lagi OTW nih, mau ke rumahnya Mpo Jenap. Sekarang kan jadwalnya ngocok arisan. Asik, siapa tahu aye yang dapet ya teman-teman. Haha. Nah, ayo udah sampai nih teman-teman di rumahnya Mpo Jenap. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Empo Jamile, masuk Po. Udah ditungguin loh sama si Empo Siti sama Empo Hindun. Hai, Po. Wah, udah pada kumpul ya. Ya udah langsung aja nyok ah, kita kocok arisannya nih ya. Duh, mudah-mudahan aye ye yang dapat empo-empo. Lah, ilah kape po. Empo mulu yang dapet pan bulan kemarinan udah. Iya ye, aye lupa. Emang kagak boleh ya dapat dua kali? Hehehe. Ah, ini udah keluar nih ya namanya ya. Kita baca ini ya. Udin. Wah, selamat ya Bapak Udin. Lah, tunggu dah. Kayaknya ada yang kagak beres ini mah. Huh? Empo Jenap, ini ngape ada nama Udin di mari? Pan yang arisan cuma kita bertiga. Aye, Po Jenap, ame Po Siti. Ngape si Udin segala dibawa-bawa? Lah, bagaimana sih ini? Ya ampun, Po, maaf. Itu mah arisannya si abang-abang. Hehehe. Ya elah, bagaimana sih? Nap, nap. Ya udah nih temen-temen, kita kocok lagi dah ye arisannya ye. Kita baca ini. Jamile. Wah, aye yang dapet ini mah. Alhamdulillah, lumayan buat lebaran. Wah, selamat ya, Po. Selamat ya Po Jamile. Wah, lumayan aye jadi bisa beli kue lebaran ini mah. Aye mau beli kue nastar, pengen beli sirup, beli baju lebaran. Wah, banyak dah pokoknya. Wow. Jadi ini mah aye lebaran, ha. Ya udah, mana sini Po duitnya? Ini Po duitnya, selamat ya. Lah kok cuma segini duitnya? Lah, emangnya mau berapa Po Jamile? Kan yang ikut arisan cuma kita bertiga. Itu gue mainnya cuma 2.000-an. Ya dapetnya cuma 6.000. Lah, iya. Ya kagak jadi beli kue lebaran ini mah ya. Oh. Tapi tunggu dah. Kita kan dari tadi ngocok arisan ini ya. Lah, ini si Empo Indun ngapain? Pan kagak ikut arisan, malah makan mulu lagi. Empo Indun, emangnya kagak puasa? Huh? Astagfirullahaladzim, aye lupa puasa ya, Po. Ya, Empo mah ngingetinnya nanggung bener. Aye pan belum minum, seret ini mah. Ayolah, Po, Po. Ampun dah, Po Indun, Po Indun.